Geniz ameliyatında yıllardır kullandığımız standart yöntem ağız içerisinden çalışarak kürete edilerek geniz etinin alınmasıdır. Ancak son yıllarda plazma tekniği dediğimiz geniz etinin buharlaştırılarak alınması şeklinde bir yöntem de var. Tabii bu yöntem kullanımı genellikle hasta yakınlarının tercihi de olabiliyor. Bazen bizim kendi tercihimiz de olabiliyor. Ben özellikle bu tekniğe karar verirken daha büyük çocuklarda burun içerisinden ve ağız içerisinden daha rahat çalışabileceğim hastalarımda plazma yöntemini daha çok tercih ediyorum. Yapılan çalışmalarda plazma yönteminin standart tekniğe göre en önemli farkı cerrahi sırasında kanamanın daha az olması, ameliyat sonrası süreçte kanama riskinin daha az olması, daha çabuk iyileşme şeklinde. Ama uzun dönem sonuçlara bakıldığında aslında her iki teknik arasında sabit bir fark yok. Dolayısıyla plazma yöntemi eğer mümkünse teknik donanım mevcutsa hastanın talebi doğrultusunda benim de uyguladığım bir yöntem.